Magaraw Power Spikers. Napakaganda nung momentum nila for our set number 1. Let's see kung Magkaibahan mo dyan sa custodial facility kang Pasado alauna immediately pagkaabot ng sinabi ng exceptions investigation. malayo ang apektado kang Newsbreak. Sa headlines, kan mga barata, presyo kang karning manok sa Naga City People's Mall. Naglangkaw perang aldaw antes ang Pasko. LGU Naga, mapasunod ning rerouting sa sentro kang Naga, ngunya na Christmas rush. Para oma sa masbate, binadil. Arriba Iriga, asin Tigers Men Volleyball Team, lusot na sa final round kang OBL Oragon Volleyball League. Uya ang mga barata sa aldaw na ini. Ako po si Ja Maika Angeles. Anong na aldaw na lang Pasko na kung kaya sibot ang gabos na magsaod kan mga ihanda sa Pasko asin bagong taon. Liwat ming binalikan ang mga nagtitinda ng karning urig asin manok sa Naga City People's Mall para aramon ang presyo kan mga barakalon. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Day apektado kan paglangkaw kan presyo ang karning urig sa Naga City People's Mall. Ngunya na Christmas season, mantinidong nasa 380 pesos ang kada kilo kang karne. Sigon ki Pablo Pasis, bastante subuot ang supply kang karne hasta sa bagong taon. Dati lang yan, 380 ang kilo. Dahil mabag. Kung man na supply ta, bastante man. Kada ko na supply. Dahil apektado ang presyo kang karne. Nagsikad man ang presyo kan karning manok, mientras na parani na ang Pasko. Ang dating 200 to 210 pesos kada kilo, ngunyan 230 hasta 270 pesos na. Totally ang ang presyo kang choice is 270. Pero pigbababaan niman. Bababaan niman kasi dakol man silang pigbabakal. Halimbawa mga 5 kilos, nililes kong 10 to 60. Susog ki Arlene Caceres, mayong kasiguraduhan kung sa kaaldawan mismo ning Pasko, may bastanting supply pa ning manok sa Naga City People's Mall na maipapabakal sa publiko. Huli ka ini, mapasiguro na lang ning karning manok si Caceres in kaso magkulang ang supply ka ini. Saro subot ini sa makakaapekto sa padagos na paglangkaw kang presyo kan manok. Ang supply, di kami sigurado kasi ang sabi sa mga kang ahinti, maybe daw pag kapaskuhan na, baka Mayo. Pero may nagluluwas din na frozen. Option ko is, mag-i-stock na ako. Kung halimbawa available kung ilan ang kaya kong i-produce, mag-i-stock na ako. Baka magdagdag pa yan mga 10 pesos. Depende. Kasi pag nagkukulang talaga ang supply, tapos ang demand, yaon, inflation rate. Mientras tanto, luway-luway namang nagruruso ang mga parabakal sa Naga City People's Mall, mantang parani na ang Kapaskuhan. Para sa GNN TV 38 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, 160 man ang kilo ngunyan kan sibuyas na bababakal sa baba kang Naga City People's Mall. Sigon sa mga paratinda, nagbabaini kumpara ka nakali sa semana na nasa 180 to 200 pesos ang kilo. Sa bawang asin laaya, 180 pesos ang kilo. 100 pesos kada kilo sa lemonsito, naglangkaw man ang presyo kan kamatis asin sili. Ang dating 120 per kilo kan kamatis, ngunya na 180 pesos na ang kada kilo. Sa sili, uminabot na sa 800 hasta 900 pesos ang kilo kaini. Susuki abi magtunaw, depende sa kinukuanan ninda ning supply ang rason kan paglangkaw kan presyo kaini. Dagdag pa ni magtunaw, magbabago pa ang presyo mientras na nagrarani ang Kapaskuhan. Supply din po yan ang pinagkukuhanan din namin. So doon, nagbe-base din kami ma'am kung magkano yung puhunan na
inano namin na binili, yun din po yung ilalako din namin sa parabakal namin. Guarantee na oo yan, ma'am, kasi aram naman natin pag occasionally talaga, ang Pinoy may iilan na hindi na nagugulat na mataas yung presyo dahil nga may okasyon po, lalo na pagbagong taon na din. Sa iba pang bareta, huli kan magabat na bulos kan trapiko sa sentro kang Naga, nakatalaan subo at magpasunod ng rerouting ang lokal na gobyerno sa paagi kang Naga City Police Office. Ang detalye sa report ni Christine Reyes. Sa pagtatabangan kan lokal na gobyerno kan Naga sa Naga City Police Office para sa pagmanihar kan trapiko ngunyan na holiday season, may nagkapira naman sin ng aksyon na gigibuhon sa sarong meeting na pag-ulayan ang pagpapasunod ng rerouting as in one way sa mga tinampokang syudad na ipagpo-post maninda sa social media kan LGU Naga as in ipapaabot sa mainstream media ang pagdayo kan mga residente sa halos sa luwas kang syudad para magsaod ang saro sa dahilan kung tano dakol ang bilang ka mga sasakyan na nagkakausa nin magabat na trapiko. Ang kasuod nagkaiguan ng coordination meeting joint ini PNP sa City Hall. Pinag-ulayan kung papaano si mga rerouting kan traffic, si mga lugar na may mga lugar kayong one way. Ang sabi ko lang i-announce in public, paisi sa mga radyo, tapos malaag sa mga social media pages kang city sa kang Naga City Police para well-informed ang publiko. Gigibuhon ta ini dahil sinapansin ta niyan dahil si Darakulaon baga mga malls si raon digdi. Kadakol talaga ang bisitang nagdidirigdi para lang magsaraod. Ang pakiulay ni Mayor Lani Robredo na kung daiman importante ang dudumanan, dai na suot magluwas sa harong o kung kaya man sanang dai na magdara din sa sakyan para makabawas sa trapiko lalo na ngunyan na holiday season. Pero ang pinakakahagadan takot ta kung daiman kaipuhan magduman sa mga lugar bagang mata-traffic. Di na magduman or di na magparadararan ng sasakyan kung di man absolutely necessary. Tayo nakakadagdag talaga sa traffic. Para sa Janan TV 48 Naga, Christine Alcanzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, sa PETSA 20 kan presenteng bulan ang huring laog sa klase kan mga estudyante sa gabos na eskwelahan sa syudad ning Naga. Naglalaom si Naga City Mayor Leni Robredo na makakabawas man ini sa magabat na bulos kan trapiko sa sentro kang Naga. Ang klase hanggang yata sa December, hanggang sa aga. Ayan, December 19 hanggang sa aga or hanggang sa Saturday. So pag mayo ng klase, ang expectation mamaray-maray. Igwalang mga hotspots na na-identify duman sa meeting na expected na grabe ang traffic. Ini hotspots na ni si mga lugar na harani sa mga malls. Expected man siya, pero lalo siguro ngunya nakadakol talaga si digdi masaud. Sa sumuyang pagbabalik, kanya-kanyang diskarte ang situyong mga kababayan para sa Noche Buena ngunya na Pasko. Yan as inibapang nangyayano tabareta, ligilang sa Janan TV 48 Naga, Newsbreak. The digital age is here. They warn us of a cold, efficient world where the human touch is lost to automation. But we refuse to accept that choice. At Naga College Foundation, we believe the best future is one led by heart. We equip you with the skills you need to thrive. From our dynamic programs in finance and business, to the hands-on fields of IT and engineering, through our vital health sciences, our justice programs in criminology, and the crucial roles of education in the arts, we cover the entire spectrum of tomorrow's workforce. Here, you don't just become future ready, you become a worker with empathy, a leader who understands that technology must serve humanity. Choose the college that prepares you not just for the job, but for the world. The future is here at NCF. Enroll at Naga College Foundation. Let us build a brighter, kinder tomorrow.
The future is a race. At Naga College Foundation, we don't just keep up, we set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance, empowering the economy through mastering numbers and market. College of Criminal Justice Education, protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies, coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future, you leap into it. Gain and demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game. Ano, Moraga? Sa pagpapadagos kan mga bareta, sa taho kan presenteng sitwasyon ngunyan, may kanya-kanyang estilo ang satuyang kababayan kung paano makadisponer ng panghanda sa maabot na Noche Buena. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Kan mga nakalis na simana, naging trending sa social media ang pahayag ni DTI Secretary Maria Cristina Roque manungod sa 500 pesos na budget para sa Noche Buena. Hulit na pinangaldaw na lang antas ang Pasko. Hinapot kan Genan TV38 Naga News Team ang publiko kung pira ang nakatagama kaining budget para sa Noche Buena. Sa samuyang paglibot, inabutan kang team si Tatay Alfredo Ebio na nagtitinda ng potholder sa Naga City para makatipon pambakal Noche Buena. Target ni Tatay Alfredo na dawa 500 pesos sana basta may maihanda lang sa Pasko. Sa may makan lang, di ako din na ang importante, ang mga akin, ikakan. Paral daw lang trabaho. Hulit na nagpupuruli man ang mga aki ni Nanay Susan Bulahan kada Pasko. Inaabot man ning lampas 3,000 pesos ang sa indang gastos pang Noche Buena. Apwara pa yan sa kanya-kanyang darang pagkakankan sa iyang mga aki. Siguro mga nagkukoy nagagastos kaming mga 3,000 araw kayan. Pero kuyan man kami ararambag ang mga aki ko, kanya-kanya sindang dara araw kayan. Pag naipon dakol ma. May spaghetti, may menudo, may cake na, may barbecue araw kayan. Mantang 1,000 pesos man ang itatagamang budget ni Myra Tan para pambakal ning spaghetti, bihon, cake asin pangregalo sa iyang mga aki. Kung tutuuson, day ini bastante sigun ki Myra, alagad magibo ining paagi para magkanigo. Siguro mga 1,000, 1,000 plus. So, panganda, spaghetti, bihon, siyempre cake, panregalo sa mga aki ko. Ay, day po ma'am, day pa. Pero pagkakasyaw na lang, kung yan lang talagang yaon. Sa ibong kan padagos na paglangkaw kan presyo ning mga barakalon, ipinahiling ni Nanay Susan, Myra asin Tatay Alfredo ang manlain-lain na diskarte sa pagbudget para sa saindang Noche Buena. Patunay sa naini na ang tunay na kahulugan kan Paskong Pilipino, bako sa na nakadepende sa mga handa o pagkakana nakabugtak sa lamesa, kundi
sa pag-iribahan asin pagkamuot kan lambang pamilya. Anuman ang angat sa buhay ang inatubang. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Balansuela, Newsbreak. Sa police report, pinagbubulungon yan sa San Pascual Rural Health Unit sa Masbate ang biktimang si Elias Juan, sarong para umaasin residente kang nasabing barangay, matapos badilon asin saksakon kan sospek na si Elias Nicanor. Yaon sa uma, ang biktima kan dulukon subuot kan sospek asin nagkaigwan ng diskusyonan. Bigla subuot nagbunot in kalibre 45 badil ang sospek asin pinaputukan ang biktima na tinamaan sa walang piad asin tabay. Dai pa na kontento ang sospek asin sinaksak pa sa kilikili asin abaga ang biktima. Voluntaryong nagsuko ang sospek sa barangay kapitan kan sa indang lugar. Kasabay kay ning sinuko ang sarong kalibre 45 badil, may sarong magasin alagad mayong bala, sarong improvised shotgun asin sarong sundang. Pinagpepreparar pa kan PNP ang sarong kasong isasangat sa sospek. Sa iba pang bareta, siniguro kan Office of the Civil Defense Bicol na pirming nakalatag ang sa indang support plan para sa gobyerno provincial kan Albay in kaso magkaigwanin pagputok kan Bulkang Mayon matapos mahilinganin nagkapirang pagbabago sa aktibidad kaini kan nakalis na mga semana. Pirmi man subot preparado ang Office of the Civil Defense Bicol sa anuman na volcanic eruption. Sa arog subuot kay ning aktibidad ang provincial government kan Albay ang nangingenot sa mga preparasyon sa nasabing sitwasyon. Padagos sa mga bareta, 21 ido ang na-impound kan City Veterinary Office kang nakalis na pet sa 16 kan presenteng bulan. Iniiyo subuot si mga nai-report na nagruruskay nin basura, nanlalamag nin tao as nagdadara nin peligro na maging kausa subuot nin aksidente sa tinampo. Ang mga ini ang yaon sa Animal Pound Facility para mabalukat o ipaampon. Sa Barangay Triangulo sa May Hope Christian School, tulong ido ang nadakop asin duwaman sa ibang parte ka nasabing barangay. 2 sa Barangay Mabolo asin Saro ang pinagsurrender. 4 na ido sa Matiway, San Felipe asin Vistan sa Pacol. Tulong ido man sa Concepcion Pequeña asin Saro sa Barangay Kararayan ang nadakop. Sa mga babalukat kan ido, magdarasanan ni retrato kan ido, vaccination cards o veterinary record bilang proof of ownership mantang pwede man ining ipaampon sa mga interesadong individual. Sa iba pang bareta, Oragon Volleyball League Management tulos naghiro asinataawan aksyon ang kontrobersyal na gawi kan sarong player hali sa Naga College Foundation matapos ang hampangan ninda kan University of Nueva Cáceres Greyhound. Ang detalye sa report ni Christine Reyes. Ending the match with that powerful attack. Congratulations to NCF Tigers. Lunas kan maghampangan ng NCF Tigers asin UNC Greyhounds sa semi-finals match kan Oragon Volleyball League. Ang dapat nakaugmahan lalo na sa winning team na NCF Tigers. Naribayan ng kontrobersya matapos ang bakong magayon na pangyari sa huring parte kan kawat. Naglakop sa social media ang bakong magayon na ginibo kasarong NCF player na nagkrear ni manlain-lain na reaksyon kan publiko. Tulos man nagpaluwas ang manihamiento kan OVL kasi ng statement asin naggibo ning aksyon. Sa pakikipag-ulay mi kay Mr. John Salvador, OVL Commissioner, sinabi kaini na daininda pinagtotolerar ang nasabing gawi-gawi. Nagkaulay naman sinda kan sports coordinator kan UNC Greyhounds, pati naman kan head coach kan NCF Tigers. Napag-usapan ng mga bagay-bagay, nabigyan ng solusyon ang mga issue, nakapagpatawaran. We were informed that may remorse dun sa NCF player, and that's very important. He has taken accountability of the action na nagawa niya. Yun ang isa sa binigyan namin ng pagpapahalaga dahil bihira ngayon na sa mga kabataan na kapag may nagawang mali, it's really hard for them to accept it. Pero dun sa nangyari, hindi nag-hesitate itong player ng NCF to accept yung kanyang pagkakamali.
Ang player kan Tigers anday makakawat sa final game kan NCF kontra Arriba Iriga bilang kastigo sa iyang ginibo. Ang nasabing liga ang may mga rules and regulation asin kabali na digdi ang sportsmanship kung kaya ang anuman na aksyon o gibo na suway sa obheto kan OVL ang dae maninda pinagtutugot. Kailangan pa rin nating sundin ang ating mga alituntunin sa ating liga, ano? Ang ating naging action is not to let the NCF player na involved to be on the finals as part of the sanction, ano? And the NCF would have to comply with the other required sanctions, ano? And they full-heartedly accept it kasi they are, everyone is representing one institution there. Sa huri, marahayan naging urulay kan duwang team asin hagad na lang ninda ang pag-intindi kan publiko. Para sa Genan TV 48 Naga, Christine Alcanzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, huli sa mga komento sa social media sa ginibukan sarong player kang Naga College Foundation na pagdesisyonan kan sa indang tima na ipaisa-irarom sa counseling ang nasabing player. Susog kay OVL Commissioner John Salvador, nagkasala subot ang player alagad dai inirasona para balusan inini mga komentong makakaapekto sa mental na estado kang atleta. Ang pakiulay ninda sa publiko, maging malikay sa pagkukomento sa paagi kan social media. To be honest with you, the moment na nakita ko yon, walang ibang pumasok sa isip ko kundi kumusta yung bata. Well, nagkaroon siya ng pagkakamali. Let's accept that. And he needs to be accountable for that. And tinanggap naman niya yon. Now, as the father of this league, ang gagawin natin at ang mission natin is to ensure na yung bata is well guided, no? And napag-usapan nga namin ni Coach Ian Olaso na i-send niya yung bata for a series of counseling para naman, matulungan natin yung bata. Sa iba pang bareta, Arriba Iriga asin Tigers Men Volleyball lusot na para sa final round kan OBL Oragon Volleyball League. Ang detalye sa report ni Campus Correspondent Jobert Azur. Matapos ang perang simanang sagupaan kan 8 teams para sa elimination round kan OBL Oragon Volleyball League, naging kaabang-abangang hampangan kan 4 na teams na natada para magdiretso sa semifinal round kan liga. Tumapit. Patingin to really show their improvement pagdating sa mga errors. By Regis, nabantayan dito ng depensa. Now, set number 1 is on. And that Kan Sabado, December 13, gitgitan ang naging match kan Arriba Iriga kontra sa TGCB Sorsogon kung saan naging mas dipisil para sa Team Sorsogon ang laban. Ninhuli takapot kan Team Iriga ang twice to beat advantage. Dukot man ang scores kan duwang team, alagad ginana kan Arriba Iriga ang tulong set kan match kung kaya dain na natawan syansa ang TGCB Sorsogon na magpadagos pa sa kompetisyon. Diretso na sa finals ang Arriba Iriga. Best player sa Denzon Malazarte matapos makapag-record ng 1 service ace, 27 excellent sets as in 1 point. Naging intense man ang liwat na sagupaan kan Tiger Men's Volleyball Team as in UNC Greyhound sa indang do or die na hampangan kan Lunes, December 15. Matatandaan nakapot kan Tigers ang twice to beat advantage alagad kinapos ining ganahon ng enot na match kontra sa Greyhounds kan December 13 dahilan para magdaglid ang sa indang biyahe pasiring sa finals. Sa semifinal match na do or die, ginana kan Tigers ang first set kan Kawad. Alagad nakabawi man tulos ang Greyhounds sa ikaduwang set. Resulta kaini, kinaipuhang magdoble kayod kan Tigers sa third set. Naging magayon ang resulta matapos ganahon ninda ini. Mantang dain namang nadepensaran kan Greyhounds ang ikaapat na set. Dahilan para dagos na pangaranan ang Tigers bilang saro sa duwang team na ma-advance sa finals.
binistong player of the game si Jasper Almero kan NCF Men's Volleyball Team matapos magkurit in 1 service ace, 23 attacks as in 24 points. Abangan ngunya na si Mana ang bakbakan kan Tiger Men's Volleyball as in Arriba Iriga para sa final round kan OBL Uragon Volleyball League. Ang maaaksyon na harampangan sa much-awaited clash madadala ning live sa Facebook page kan Uragon Sports TV. Para sa GNN TV48 Naga, Jobert Azur, Newsbreak. Mga tugang, 7 days na sana Pasko na. Ang Christmas countdown na inihitod kang Naga College Foundation Changing the Game. Ang One Love Christmas Project kang GNN TV48 Naga para sa mga sadit na komunidad, nagpapadagos ngunya na taon. Para sa inyong mga donasyon, partnership as in sponsorships ang mga kahapotan, mag-upload sana sa 094694698824 o mag-email sa gnnTV48naga@gmail.com. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN TV48 Naga News and Bico Affairs. Dahil may lingon na i-follow ang sa aming official Facebook page, GNN TV48 Naga. Padagos kaming mahatod yung mga baretang garantisadong nangyinot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa aming official YouTube channel, GNN TV48 Naga, para update kita sa mga bareta asin istoryang Bida and Bicolano. Ako po si Ja Mike Angeles, asin ini ang GNN TV48 Naga, Newsbreak. Ipagdiwang ang Pasko dito sa NCF. As the joyous season of Christmas blankets our community, let me extend my warmest greetings of peace and good cheer to every student, parent, faculty, staff, and to all Bicolanos. This year has been marked by a significant growth and dedication within Naga College Foundation. We have witnessed how our students strive for excellence and how our faculty work tirelessly to provide an environment where learning truly flourishes. Here at NCF, our commitment has always been twofold: accessible education and unwavering quality. Naniniwala tayo na ang dekalidad na edukasyon ay dapat abot kaya ng lahat. Isang karapatan, hindi pribilehiyo. We are deeply committed to maintaining a learning pathway that is open to every determined heart. May the spirit of Christmas fill your homes with hope, love, and generosity. Ako po si Atty. Carlo Villanueva, nagpapaabot ng isang mapagpalang Pasko at isang masaganang 2026 mula sa Naga College Foundation. Ipagdiwang ang Pasko dito sa NCF. This season reminds us of the greatest gift given to humanity, promise of light and new beginnings here at NCF. We feel that same spirit of innovation. We are proud to say the technology of the future is now at NCF. Our commitment is simple but profound to bring you cutting-edge facilities, modern tools, and advanced educational technology that prepares you for the global stage in the next coming years. NCF will continue to equip our students with the skills needed to build a better tomorrow, ensuring that quality education remains affordable. But more than the latest technology and the smartest systems, ang pinakamahalaga nating Christmas commitment ay ang paghubog ng pusong tigre. Sabi nga nila, the future is driven by data, but it is ultimately shaped by humanity. That is why our core promise is to produce graduates not just with high-tech intelligence, but with deep empathy. Our NCF graduates will be the professionals who lead with compassion. They will be the bright stars of the future, guided by the true Christmas spirit of giving and genuine service. This holiday season, as we share meals and exchange gifts with our loved ones, let us carry this vision in our hearts, a commitment to quality, affordable education, anchored in genuine human empathy. May the peace and light of the Nativity fill your homes with prosperity and endless blessings.
May you all have a truly joyful Christmas and a new year full of opportunity, guided by love. Maligayang Pasko at manigong bagong taon mula sa Naga College Foundation. Tanga diri ko nababay na GNN TV48 Naga. Kalma! Lumipat lang ang GNN TV48 Naga sa Channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNN sa Channel 48 mo. Para sa mga balitang nangunguna at napapanahon, At sa mga programang suwak sa panlasa mo. tutok lang sa GNN TV48 Naga, Bida ang Bicolano! Be a champion, be a tiger today. NCF's the quest, let's lightning your way. At the Naga College Foundation Basic Education Department, we provide an environment where innovation is nurtured and resources promotes collaboration and discovery. Our students benefit from hands-on learning in cutting-edge science and technology laboratories, bridging theory with practical application. We maintain a supportive institutional framework, ensuring a safe, clean, and academically focused atmosphere for every student. Beyond academics, our comprehensive facilities, including sports, develop leadership, teamwork, and discipline. NCF is proud to be a LASO accredited institution, a recognized mark of excellence and high-quality education. This is Naga College Foundation Basic Education Department. Changing the game. At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry ready. Shoot to edit, dito from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF was the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills for the real world. Jika na ba? Be a tiger today. Ano, Moraga?